Lakhain ko singhason langbong ding pipachok lamlong ingding thong kebra sikar bi risunim soronga je long pherang ke bitung penang ka humri da mahut jutang mai phu jiten rong hang penang pachini dun ke pining ke kadoka vepen teran ke banse chitong poncho singhason pen sumitra teron pi report time news tipu ni non em obe jingdona aterang along sidolo nona lang lipan arjuko nali na terang basibang Oke langsung nali tom pipilo cepati dun cepatnya tuh ke lah tumi ke dalam tangman ke bandarkan hatagikan pen tuai pini anta dam lablo pen minsawirung pini dam lablo ani kan nali tom cepati dun nil tuh ho kan pen la donel kesel ben ke nil tuh ington tipin lah Nilitum kebang lagi nilitum kela dak marlo nilitum unit amen lagi owe cington ke ses jun ke nilitum non mar amen cibi pon pipilang ni tom cepati nilitum kacepo tipon tangke nilitum son phoni dulu kacepati dun tangke ke cengsi nim sokirong lapen adung thu hambi khela sonsuri cibung hajar ke kan banjar ke kan lahel pini kelong ji son ning si thit kula ningi ci theason ke la bang nitum non mat ni ci thepon mang ke nim sogirung ke long nang ji pasi nitum bang ni ci thepon ha sami mo hala present nang ki pi hot bang jaja satam bang kasan ni lan duke kan so ke se so nang liong si ci chang tang lo le pe hong ja ra ke ban sa ci pachuli lo ya lori ise ater o ma chor lo nang ju sing ri ti ne me kar don su pen krung ching sai ku ti se ka sen sar long Chilong nang phansi mukang kelong nang phansi tuji alam boanti juhai lo matami Roma chilong nang phansi mukang kelong nang phansi juhai lo alam si juhai lo matami Opini niltum badak singhason ahabar along lengdeng thongkep raisi habar karbi riso nimsurong aje tariking koi raisi pen niltum la terang domhan ke deng chengpon iglo lasi patumi pen cepate chengpon si pini anke kacepate pon nini ke choi iglo lasi ladak terang kacetong onde unit bangke ada unit cap niltum cetong iglo lasi nonan bangke
ingsamjin pen si cepati pon bom lo lasi penap an bang sinil tum cepati pajut pegi ada bapor pajuri kok pola sarni yang sama por bang kedil tum ada rada mai pila pen nongai ga paji ramai apan sinil tum arni tilia por bang kedil tum tisik pon Pada kecepatan pon ati rang adu kowe ke kep do di. Kep do. Lah kep along pen kecepatan pon asal nunggu piti do nang tum kisiketang pon. cepati pon asona mungkela kenang sot bangke rong ketong lapen redong cingdi mimsu kirung lapen posoke pakan alun haca ke kan lapen pongsi ke budolo lapen hambi patudo bat lapen thai ke abdo lason si abarim asonan si nitum cepati pon lo lapen lun bari mangbong bangela rongki malun lai sini tum cepati pon lo pining kedamtang aning kan thongkeba pen pining thongkeba resi na chobalong kedamtang aning kan pen pining thongkeba resi along pining na tum kedeng ponto baki mi lepasan cepate pom lepasan ini akimi kedeng pon bangke nilitum la thai ke abba bangke pining si kedeng pon chenglang tenil tum la youth festival long kidun hot bang hala dak thai ke apta ka cepati do kok teti aning kan bang kenil tum bathili ke ap si bibi lo ta pining bang hala dak youth festival long ta thai ke ab bang ka cepati do kok teti masi pining bang bathili bang abang bibi da si thai ke abang si bi pon to lo ki claim kita mahut kitchen pen non an la so festival ki bipon hut non lom ke tangka poisa abe ti achata lengon e pachuno ne la so long ki claim kita malo ko pini tangka hinna ma kidam ke bang hinna ko pini ka siksak la puson ka chithek mon long dein ola bangke nitum nong pining chot pokale aning kan bang da sap sup ka siksak do athe nilitum ladak singasona hawar bangke kirung kerek adimta kom hek athe ladak pen officer thedung officer abe athe ladak bangke konane chokamara mole choklem posta dake target forget lasona side lapen ke lada bangke office ta nitum longai kom hek lason sa kirung kerek lapu tangka maha hin bangke kenang sot apor hot bangke penang kasik sakdo do setame eson nitum la pini nili jutang singason jutang asong amai pu hoi tame churung tu ini dak nitum singason MSC lo aparta Karbi Anglong Autonomous Council akai omorsing so alangli si price nitum phan 70-80% an ke alangli hin sin nang chirap nang chetu dun det ti masinir tum apor hulo bolangte akisung bang ke chetheklong le det ti seta ke cheng hulo bolangte kirung kerek pen ubang ke sungkrung apen alangli yong si na lanang chirap dun thedung kali puson te tum labangso hawar jutang stame labangso habar mai zamine tum patchuno ni daji pusne tum matha po Nang limen lah pen nang liar pula bangsa dai dalam. Nilimen ke jiten rong hang nilila singason jutang singason habar jutang asong amai phuiglo